감사합니다. Muchas gracias. 옛날에 우리 그 마을에 뭐 친한 친구는 아니지만은 가까우게 일해서 친구가 있었습니다. En mi villa había un niño que no era mi mejor amigo, pero siempre estábamos 학교 juntos. 갔다 오니까 이렇게 어머니가 스스로 이렇게 목숨을 끊은 겁니다. Y un día regresando de la escuela, su madre se quitó la vida. 이 친구가 충격을 먹었어요. Y obviamente este niño pues estuvo en shock. 뭐 이해가 되지 않습니까? 너무 충격을 먹어요. Ustedes deben de entenderlo, ¿verdad? Él estuvo completamente en 그 shock por esto. 이후에는 또 새엄마가 왔는데 이 사람이 또 악질을 해요. Y luego su padre se volvió a casar y esta madrastra pues era un poco mala y maltrataba a este niño. 지금은 어떻게 됐는지 모르겠지만 그 친구가 거의 평생을 상처에 시달리는 거죠. Y no sé actualmente cómo estará viviendo, pero este niño cuando pequeño pues estaba siempre en estos 그때 problemas. 제가 알았더라면 확실한 복음을 전해줄 수 있는데 그때 제가 복음을 잘 몰랐대서요. Si yo hubiese sabido del evangelio correctamente en ese momento, lo hubiese podido ayudar, pero no conocía yo mismo el evangelio. 많은 새로 신앙생활 시작하는 분들이 이런 어려움 당한 거 많이 있습니다. Y hay muchas personas así que están comenzando esta vida de fe y están en esas grandes dificultades. 성경을 보면은 큰 응답 받았던 인물들이 거의 고난 속에 있었어요. Pero si vemos en la Biblia, la mayoría de las personas que recibieron grandes respuestas estuvieron en esos grandes conflictos. 또 특징이 그냥 고난이 아니고 아무도 도울 수 없는 상황이에요. Pero no era una simple dificultad, sino que era un momento en que nadie más podía ayudarlos. 어느 날 노예로 감옥소로 막 요셉이 갔는데 아무도 도울 사람이 없는 거예요. Un día, pues José fue como esclavo, como prisionero a este lugar y nadie podía ayudarlo. 그런데 하나님이 이 사람들을 사용하셨어요. Pero es Dios quien usó a estas personas. 그래서 큰 고통 중에 있는 여러분들은 큰 언약을 잡으셔야 됩니다. Entonces ustedes que están en ese gran sufrimiento, aférrense fuertemente al pacto. 어느 날 모세가 보니까 이스라엘 사람들이 다 죽어가는 걸 봤어요. Un día Moisés pudo ver que todo el pueblo de Israel estaba muriendo. 노예로 있는 이스라엘 사람들을 막 고통으로 주고 때리고 하는 것을 모세가 본 겁니다. Porque Moisés fue el que vio que el pueblo de Israel que estaba como esclavo allí en Egipto estaba sufriendo tanto y estaban siendo golpeados todos los días. 그걸 말리려고 하다가 싸운 겁니다. Y él para intentar detener esto pues peleó él mismo. 근데 이 모세에게 맞은 이 사람이 죽어버렸단 말이에요. Y esta persona que Moisés golpeó terminó muriendo. 그러나 그때부터 이제 모세는 어려움에 처하게 됩니다. Y a partir de este momento vinieron muchas más dificultades a la vida de Moisés. 도망을 가서 이제 막 어려움 처하게 되죠. Y allí fue donde él comenzó a huir por estas dificultades. 그게 아닙니다. Pero esto no es lo importante, 모세는 거기에서 최고의 응답을 받아냅니다. sino que fue allí donde Moisés recibió la más grande de sus respuestas. 명심하셔야 됩니다. Entonces tienen que tenerlo en cuenta, 창세기를 거기서 기록했다고 보는 학자들이 많습니다. porque hay muchas personas reconocidas que han escrito acerca del libro de Génesis. 엄청난 내용들이 들어있죠. Y obviamente tiene un contenido muy importante. 그래서 여러분이 당한 상처, 고난 이런 것들을 그냥 두면 안 됩니다. Por eso es que todas esas heridas o problemas que hayan tenido en el 이 pasado no, 친구가 그거 해결 못하니까 이 영적인 문제 와서 계속 이상한 행동을 다 하더라니까. no simplemente deben dejarlos pasar, sino porque estas personas que sufrieron tanto cuando jóvenes, pues se graba en sus 솔직히 corazones. 저는 뭐 친한 친구는 아니지만 안타까운데 어떻게 도와야 될지 모르겠더라고요. Y esto después se vuelve una gran dificultad porque para este amigo, aunque no era mi mejor amigo, pero era muy triste que no pudiese ayudarlo. 자꾸 이제는 복음과 함께 막 기도를 할 수 있는데 그때는 내가 몰랐댔어요. Porque si yo hubiese sabido correctamente del Evangelio en ese momento, hubiese podido ayudarlo, decir, vamos a orar juntos y ayudarlo un poco más. 성경에 어려움 당한 이 사람들이 싹 다 도울 자가 없는 상태였습니다.
Pero si vemos en la Biblia, casi todas estas personas que estaban en grande dificultad, no había quien los 길이 ayudara. 없어요. No tenían camino. 왕이 엘리야를 죽이려고 하는데 길이 없어요. Porque el rey estaba intentando matar a Elías, no había 아니 뭐 싸울 수 escapatoria. 있는 무슨 그게 되든 도저히 할 수가 없는 거예요. Porque si hubiese podido pelear, pero era un momento en que no podía hacer más 엘리야가 nada. 모르고 이제 저를 불러가 주세요. Pero Elías no sabía estas cosas y simplemente le decía a Jehová, simplemente 더 llévame, 이상 못 하겠습니다. porque no puedo más. 여러분 아시다시피 그 시간은 굉장히 중요한 시간이었습니다. Y como ustedes conocen, este momento fue un momento muy importante para él. Entonces no deben de perderlo de vista. 예레미야가 예언을 한 겁니다. Porque aquí fue donde Jeremías él 우리가 곧 profetizó. 이 이스라엘은 포로가 된다. Pronto Israel será llevado prisionero a 바벨론 Egipto. 나라에서 와서 포로에 간다. Y hemos venido desde Babilonia y seremos llevados 그럼 como 하나님 말씀과 함께 prisioneros. 예언한 거예요. Entonces él profetizó esto con la palabra de Dios. 그러니 어떤 반응이 나왔는가 하니까요. 예레미야를 보고 너만 선지자냐? 이렇게 ¿Y qué tipo de reacción vino a través de esto? Que viendo a Jeremías le dijeron, ¿solamente eres tu 너만 profeta? 하나님의 언약 가졌냐? 우리도 가졌다. Nosotros también tenemos el pacto de Dios. ¿Eres tú el único que tiene el pacto de Dios? 이래 가지고 예레미야를 제명을 씌웠는데 친바벨론 파로 제명을 씌웠어요. Y él estaba haciendo esto y habló acerca de lo verdadero que pasaría para el faraón de Babilonia. 친바벨론파 해가지고는 감옥에 집어넣어 버린 거예요. Y fue catalogado como de la parte que apoyaba a Babilonia y fue prisionero. 얼마나 이게 뭐 억울할 정도가 아니고 하나님 말씀을 대신 전달했을 뿐인데 죄명을 세워가지고 집어넣었단 말이에요. Fue acusado falsamente por esto y cuán triste fue que incluso fue llevado prisionero por simplemente hablar de la palabra de Dios. 그때 하나님이 주신 말씀입니다. Pero esta fue la palabra de Dios que vino a él en ese momento. 여호와의 말씀이 예레미야에게 두 번째 임하니라. Dice, vino la palabra de Jehová a Jeremías por segunda vez. 이를 행하는 여호와. Jehová que 답을 줬어요. obra. 이 Esa 일을 fue la 행하는 respuesta. 이가 여호와니라. Porque este es Jehová que obra. 그것을 만들어서 성취하시는 여호와. Y este es el Jehová que lo hará tal como lo ha dicho. 그러면서 더 중요한 거는 그 이름이 여호와라는 이가 이같이 이르노라. Y ese nombre que lo ha hecho para afirmarle a Jehová es su nombre. 너는 내게 부르짖으라. Clama a mí. 내가 네게 응답하겠고 네가 알지 못하는 은밀한 일을 보이리라. Y yo te responderé y te enseñaré cosas grandes y ocultas que tú no conoces. 자, 어림 당하는 여러분, 오늘 중요한 언약을 잡으셔야 됩니다. Ustedes que están en dificultades el día de hoy, aférrense a este pacto 먼저 importante. 잡을 응답 세 가지가 있습니다. Hay tres respuestas a las que se deben de aferrarse primero. 첫째입니다. La primera 먼저 할 것이 있습니다. es lo que hay que hacer primero. 뭘요? ¿Qué es? 너는 내게 부르짖으라. Dice, llama a mí, clama a 이 mí. 말은 기도하라 이래야지 부르짖으라. Tiene que haberle dicho, ora a mí, pero dijo, clama a mí. 다르죠? Es diferente, ¿verdad? 기도하라 하는데 그럼 되는데 내가 기도하면 돼 하는데 부르짖으라. Él pudo haber dicho, ora a mí, ora, pero le dijo, clama a 여러분, mí. 부르짖는 기도는요 달라요. Porque esa oración de clamar es 부르짖는 diferente. 기도는 딴 거 안 쳐다보는 겁니다. 오직 기도가 시작인 겁니다. Porque una oración que clama es una oración que se concentra solamente en eso. 이 기도는 사람을 의식하는 거 아닙니다. 부르짖으라는 기도는 다른 기도예요. Esta oración es la que no se fía en ninguna otra persona, simplemente es una oración de clamación a Dios. 영혼과 보좌 속에 간직됩니다. Porque la oración está aferrada completamente a la conexión con el cerebro y el trono celestial. 그래서 부르짖으라고 말하고 있어요. Por eso es que él dice, clama a mí. 이 단어가 굉장히 중요합니다. Esta palabra es muy importante. 모든 것을 양보하고 아브라함이 단을 쌓기 시작했습니다. Porque cuando Abraham lo puso todo a un lado y se concentró en la palabra,
이때부터 역사 안 나온 거예요. A partir de ese momento comenzó a obrar. 간절한 기도죠. 부르짖는 기도는 간절한 기도예요. Esa fue la oración de clamación que hizo él, Moisés. 호렙산에서 간절한 그 시간에 하나님 역사 시작됐어요. En el monte Horeb, cuando él estaba en ese tiempo tan preciado, ahí fue cuando comenzó a clamar a Dios. 엘리야가 도망간 산이 호렙산입니다. Y de todos los lugares, el lugar donde había huido Elías fue el monte Horeb. 거기에서 하나님의 말씀이 나타난 거예요. Y allí se mostró la palabra de Dios. 내가 아합 왕을 바꾸겠다. Yo voy a cambiar al rey Abab, 너 말고 7,000명 제자 남아있다. porque aparte de ti quedan 7,000 discípulos. 엘리사라는 사람을 세워 후계자로 삼아라. Levanta a Eliseo como tu sucesor. 진짜 메시지를 거기서 다 준 겁니다. Allí le dio el verdadero mensaje. 엘리야는 포기했는데 하나님은 시작이었습니다. Elías se había rendido, pero era simplemente el comienzo para Jehová Dios. 하나님 ¿Verdad? 모르는 사람들이 멸망이라고 하는 것은 우리의 시작입니다. Porque para otras personas lo que significa como desastre o destrucción, para nosotros es el comienzo para 스데반의 Dios. 죽음은 죽음이 아니고 시작이었습니다. La muerte de Esteban no era el final, sino el comienzo. 성경은 스데반이 잔이라 그렇게 돼 있어요. Porque en la Biblia dice, y Esteban durmió. 그래서 여러분이 지금 가장 먼저 해야 될 게 사람 찾지 말고 부르짖으라. Entonces lo primero que debemos de hacer es no buscar a otras personas, sino clamar a Él. 아니 도대체 얼마나 부르짖으면 될까요? Pero ¿hasta qué punto debemos de clamar entonces? 히스기야 왕이 죽게 됐는데 모든 것 포기하고 벽을 향하여 기도했다 그래서 벽. Porque hasta el punto que el rey Isaías, ellos estuvieron orando, pero en dirección al 얼마나 muro. 간절히 기도했겠다. 벽을 향하여. ¿Hasta qué punto estuvieron ellos en oración que estaban simplemente orando en dirección al muro? 그날 밤에 이상한 일이 벌어졌습니다. Y esa noche se levantó gran obra. 하나님이 주의 사자를 보내서 아수르군사 18만 5천을 불러간 겁니다. Porque los ángeles de Jehová bajaron esa noche y se llevaron a los más de 초대교회 중직자들이 모여서 500,000 잠을 soldados. 자지 않고 부르짖은 겁니다. Ellos estuvieron en oración sin dormir toda la noche. 하나님은 헤롯 왕을 불러간 겁니다. Y Dios llamó al rey Herodes. 여러분이 가장 먼저 해야 될 게 뭐냐? 하나님께 부르짖어라. Entonces, ¿qué es lo primero y más importante que deben de hacer ustedes? Es clamar a 시간 나면 Dios. 부르짖어 기도하세요. Ustedes tienen tiempo el día de hoy y 말씀 tengan esta 역사하시도록. oración de clamación para que se levanten obras a través de la palabra. Y lo segundo, 먼저 알 것이 있어요. hay algo que deben conocer primero. 먼저 할 것은 부르짖는 거지만 먼저 알 것이 있습니다. Hay algo que hacer primero es clamar y luego conocer primero. 뭡니까? ¿Qué es? 하나님의 약속입니다. Es la promesa de Dios. 그걸 먼저 알아야 돼요. Deben de conocer esto primero. 이걸 찾아내는 겁니다. Deben de encontrarlo. 부르짖어 힘만 얻는 게 아니고 약속을 찾는 겁니다. No es simplemente tener este poder para clamar, sino que deben de encontrar la promesa de Dios. Y habló de 5 cosas. 엄밀한 일을 네게 보이리라. Dice, y te mostraré cosas grandes. 네가 알지 못하는 엄밀한 일을 네게 보이리라. Te mostraré cosas grandes y ocultas que tú no conoces. 낙심하지 마세요. 우리는 모릅니다. No se desmayen en esto porque 함부로 ustedes no 판단하지 conocen. 마세요. 모릅니다. No tienen por qué tomar decisiones apresuradas porque ustedes no conocen. 여러분의 미래는 아무도 모릅니다. 하나님이 인도하십니다. Ustedes no conocen, nadie conoce su futuro, pero Dios los guiará a ustedes. 엄밀한 일을 네게 보이리라. Y les mostrará cosas grandes. 두 번째 뭡니까? ¿Qué es lo segundo? 이 성을 치료하리라. Y yo sanaré a esta ciudad. 세 번째는 뭡니까? ¿Qué es lo tercero? 유다와 이스라엘을 포로에서 돌아오게 하리라. Y los haré volver del cautiverio de Judá y los cautivos de 네 번째는 Israel. 뭐라고 했습니까? ¿Qué más? 너의 모든 죄를 사할 것이라. Y limpiaré, perdonaré todos sus pecados. 하나님이 사해 주지 않으면 안 되니까요. 사할 것이라. Porque si no es por el perdón de Dios era imposible, por eso dijo que perdonaré todos sus pecados. Pero dijo al final esto, 이 성읍이 기쁜 이름이 될 것이야. y me será a mí por nombre de gozo, 찬송이 될 것이야. de alabanza, 이 성읍이 영광의 하나님의 영광을 나타나게 될 것이야. y de gloria entre todas las naciones. 그러면서 이런 말했어요. Y dijo también así, 이 성읍의 영광스러움을 보고 그들이 두려워하며 떨리라.
y temerán y temblarán de todo el bien y toda la paz que yo les haré. 여러분이 응답을 받으면 사단은 벌벌 떠는 겁니다. Si ustedes reciben ¿Escuchó? respuestas, Satanás estará 여러분이 temblando, 응답 속에 ¿verdad? 힘 얻으면 사단은 벌벌 떠는 겁니다. Si ustedes reciben respuestas a la oración, Satanás estará Y temblando. 약속을 Es esta promesa. 세 번째입니다. Lo tercero, 먼저 확신해야 될 게 있어요. hay algo en lo que tener 이거는 seguridad 절대 primero. 확신해야 됩니다. Deben de tener absoluta seguridad en esto. 사람은 여러분을 저주합니다. Porque las personas maldicen a 사탄은 otras. 여러분을 재앙받기를 원합니다. Satanás desea que ustedes estén en desastres. 절대 원수는 여러분이 망하기를 원합니다. Sus enemigos desean que ustedes sean destruidos, ¿verdad? 하나님은 여러분이 축복받기를 원하십니다. Pero lo que Dios desea es que ustedes reciban bendiciones. 확신하셔야 돼요. Tienen que tener esta seguridad. 자, 7번 재앙을 이스라엘이 입었어요. Porque vinieron estos 7 desastres sobre 그러나 Israel. 7 축복을 만들어내는 렘넌트들이 있었어요. Pero estaban estos remanentes que hicieron que estos fueran 7 bendiciones. 하나님의 결말을 아는 사람에게 이거는 7 축복으로 기박했어요. Porque esta era palabra de Jehová y esto lo convirtieron en bendición. 그리스도께서 너희를 구원하실 것을 하나님은 미리 약속하셨어요. Porque Cristo ha prometido que ustedes recibieran salvación, por eso es que Dios se lo está haciendo conocer primero. 선임 보고 말했습니다. Y esto es lo que yo he 절대 dicho. 안 돼요. Pueden decir, es absolutamente 머리 깎아도 안 imposible. 돼요. No pueden hacerlo aunque 그거 pongan su cabeza 산에 en 가서 esto. 아무리 엎드려 있어도 안 돼요. Aunque vayan a la montaña y se arrodillen a orar, no funcionará. 그리스도라야 됩니다. Solamente con Cristo es posible. 그리고 지난번 주지스님이 오직 그리스도라죠. Por eso se lo dije a un monje la vez pasada, es solo Cristo. 그 그리스도를 하나님이 보내셨는데 오시자마자 설명인지 3가지가 있어요. 뭐죠? Cristo fue enviado por Dios y apenas vino explicó 3 cosas. ¿Qué fueron? 목자가 양 한 마리 잃으면 그냥 가겠느냐? Un pastor de ovejas, porque se le pierde una oveja, simplemente va a dejarla ir. 99마리도 소중하지만은 한 마리 양을 잃어버렸는데 집에 가겠냐? Aunque 99 sean importantes, pero esta oveja perdida simplemente la va a dejar y va a regresar a su casa sin ella. 밤새 그 양을 찾을 것이다. Él va a buscar toda la noche y todo el día por esa oveja. Esa fue la parábola que 사람하고 dio 하나님 생각 Jesús. 다릅니다. El pensamiento de las personas y el pensamiento de Dios es diferente. El pensamiento de las personas desean destruir a otras personas. Satanás lo que desea es darle maldiciones a ustedes. 여러분을 축복하시기를 원하십니다. Pero estoy seguro que lo que desea Dios es bendecirlo. 그 언약을 이 어려운 중에 예레미야가 잡은 거예요. Y este pacto se aferró Jeremías a él en medio de las dificultades. Ustedes deben de aferrarse también. 예수님께서 이렇게 선포했어요. 오시자마자. Porque apenas Jesús vino, proclamó esto. 수고하고 묵은 짐진 자들아 다 내게로 오라. Vengan a mí todos ustedes trabajados y 너희를 cargados, 쉬게 하리라. y yo os haré descansar. 예수님이 하신 첫 말씀이에요. Esta fue la primera palabra que dio Jesús. 다 내게로 오라. 그랬어요. Vengan todos a mí. 그 수고문 짐을 그냥 내게 와서 내가 주는 짐을 지라. Toda esa carga que ustedes traen, simplemente denmela a mí, yo les daré nueva carga. 예레미야의 예언은 그대로 성취되었습니다. Y la palabra de Jeremías se cumplió tal cual lo dijo. 오늘 여러분이 성경에 첫 약속이 있고 마지막 약속이 있어요. Entonces hoy ustedes están viendo la primera promesa en la Biblia y la última promesa. 첫 약속이 뭡니까? ¿Cuál es la primera promesa? 이 복음을 온 세계에 전해라. Proclama de este evangelio a todo el mundo. 그 약속입니다. Es esta la promesa. 마지막 약속은 뭐죠? ¿Cuál es la última promesa entonces? 증인이 되리라. Sean mis testigos. 같은 말입니다. Es lo mismo. 오늘 여러분이 결단 내셔야 돼요. Ustedes tienen que tomar una resolución el día de hoy 축복으로 운명을 바꾸는 증인이 되라. para que ustedes pongan con la palabra de Dios esta resolución de ser los testigos hasta el fin de la tierra. 그대로 응답받습니다. Porque yo he sido testigo, yo he recibido respuestas tal cual. 우리 가문 집 보면서요. 저는 결단 내렸어요. Viendo mi familia, viendo mi casa, yo lo propuse en mi corazón. 무능. La falta de 제일 poder. 지켜보니까
무능. esa falta de fortaleza de poder. 하나님 왜 능력을 약속인지를 알았어요. Yo entendí por qué Dios prometió darnos poder. 나에게 가문 살릴 수 있는 능력을 주옵소서. Dame esa fuerza, ese poder para salvar a mi familia. Oren 증인이 así. 되게 해 주옵소서. Permíteme ser testigo. 오늘 구육공간 때 얘기했잖아요. 그대로 응답을. Yo lo dije en el mensaje del culto regional, tal cual se cumplió. Desde que estaba en la iglesia desde pequeño. 많이 여러 교회 다녔어요. Y yo he estado en muchas iglesias. 저는 기도했어요. Pero yo oré de esta forma. 하나님, 교회는 쓸데없는 말 하는 곳이 아닙니다. Dios, la iglesia no es un lugar para estar hablando cosas sin 전도하는 sentido. 증인이 되게 하옵소서. Permíteme ser un testigo del evangelismo 그대로 응답하세요. y recibir respuestas tal cual, ¿verdad? 오늘 여러분 결단 내리시라. 나는 증인이 되겠다. Ustedes tienen que tomar esta resolución el día de hoy. Yo necesito ser ese testigo. Hay enfermos, 결단하셔야 돼요. tienen que poner esto en su corazón. 하나님, 저는 병든 자를 살리는 증인이 되겠습니다. Yo voy a ser ese testigo que salve a otros a través de la enfermedad. 병든 자를 이해하지 못해서 그를 이해하고 살리는 증인 되겠습니다. Hasta ahora no he podido salvar a nadie por mi enfermedad, pero en medio de esta enfermedad, permíteme ser ese testigo que levante a otros. 결단 내리시라니까요. Tienen que poner esto en su corazón el día de hoy, 말씀으로 역사하게 되겠습니다. porque no saben cómo Dios obrará a través de esto. 세상 나가봤습니다. Yo salí al mundo 똑같아요. y es igual. 이익과 돈 앞에 너무 추하다는 걸 알았어요. Delante de las posiciones y el dinero, he visto la verdadera forma de las personas. 하나님, 저는 살리는 증인이 되게 해주옵소서. Permíteme ser ese testigo que salve a otros, Dios mío, 전 세계 똑같습니다. porque el mundo entero es igual. 영적 문제가 있는 사람 너무 많아요. Hay muchas personas con problemas 근데 espirituales, 성경이 보이는 거예요. pero he visto lo que dice la 하나님, Biblia. 나는 시대의 증인이 되게 해주옵소서. Permíteme ser ese testigo de la época, 증인입니다. es ser testigo. 내가 너희에게 땅 끝까지 갈 수 있도록 능력을 주리라. Porque yo te daré poder para que puedas ir hasta el fin de la tierra, 증인이 되리라. para que seas mi 분명히 testigo. 말씀하셨어요. Definitivamente lo dijo. 하늘과 땅의 모든 건세 가지고 너와 항상 함께 있을 것이라. Que yo te daré poder tanto en el cielo como en la tierra y estaré contigo siempre. 모든 족속에게로 가라. Ve a todas las naciones. 만민에게로 가라. Ve a todos los pueblos. 보좌인 주님이 역사하셨다고 돼 있어요. Porque Dios que está en el trono, Él lo dijo de esta forma, lo prometió. 오늘 이거 각오하셔야 됩니다. Ustedes tienen que tener en cuenta esto el día de hoy. 나는 증인이다. Yo soy un testigo. 눈 뜨고 보세요. 사람들이 Abran bien sus ojos. 막 무서운 게 아닙니다. 지금 다 주고 신음하는 거예요. Las personas no son algo a lo que temerles, sino que todos están muriendo, están siendo llevados en estas dificultades. A esa persona me da mucho miedo, no es así. Simplemente está en medio de problemas. 너무 힘들게 해. A esta persona me está haciendo a mí estar en dificultades, no es así. 바라가는 중입니다. Está cayendo en más dificultades esa persona que 여러분 tú. 증인으로서 Ustedes son los testigos. 오늘도 큰 은혜의 날이 되기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다. Yo los bendigo en el nombre de Jesucristo para que sea un día de gran gracia el día de hoy. 하나님 Oremos. 감사를 드립니다. Gracias te damos, Dios. 너는 내게 부르짖으라. Tú me has llamado. 내가 네게 응답하겠고. Si clamas a mí, yo te responderé. 크고 비밀한 일을 보이리라. Y te mostraré cosas grandes y ocultas que tú no conoces. 오늘 힘을 얻는 날이 되게 해 주옵소서. Así lo has dicho. Permite que hoy sea un día de 말씀이 grandes 성취되는 respuestas. 날이 되게 해 Permite 주옵소서. que sea un día donde se cumpla la palabra. 치유받는 날이 되게 해 Permite 주옵소서. que sea un día donde recibamos 예수 그리스도 sanidad. 이름으로 기도하옵나이다. Oramos en el nombre de Jesucristo. Amén.